Tunia hi thusim nomtah Philippine movie Dollhouse ina ngaikhom diu ahi. Thusim ahung kipat hin, nungah chapang khat hi nursing home khat na hin, upa khat hi akimupi dingin achen, ama hin, upa pa hin eihet ding ham tin akipah lheh jengin hinlah, upa pa hin avetvet hin, koi nahi ham ahin titai. Amanu jong alung adong lheh jenge. Hiche mipa hi amin Rustin ahin, ipi jeh a hitia hi nursing home a um ham ti hi athusim ana veu hite. Rustin le aloi ho hin band khat anei uvin, ama hi a singer pu ahin, ama hi ahinkho man nop dan chu drugs le ju bou a hin hinkho amangin, nikhat aloipau Diego birthday hi amang tauvin party abol tauve. Jingkah hin Diego hi overdose jeh hin athitan. Rustin jong room a pat in lungdong tah hin ahung potdoh e. Police hon mithipa chu ana podoh tauve. Rustin jong in ahung kile in ahile, apa hin, vel ijat lomlom suhminset ding neigot ham tin aphoh in ahile, Rustin jong chu amot nuiyin ngaidam athumin, apa in, avel vel a nabol ding thotho ahile, ngaidam nathum jong akan napoi. Naloipa thi tabanga nathi nom ham atin ahile, Rustin in, mi thi panpan a jana beh chu petang atin, ama jong lungnom mo tan a room a chun alut tai. Alungnop lou jeh chun ju adon don kit tan ahile, akigel gel ahile, a passport akoi chu ahin geldoh in agala tai. Hapta khat jou hin ama jong England a hin ache tan. Hiche lai mun a hi kum 7 masanga chu ana um a na jong ana toh ahi. Aumna mun sa hi jeh chun lampi ho ahen nikhat ahung vale len ahile, mun khat aphah hin ading den in hiche lai mun hi ajinu toh akichen masanga lai mun a hi la ana sah khom lhon a, lai mun a hi ajinu hi kichenpi dinga propose ana bolna mun chu ahi. Ama jong ache phei tan, ajinu toh ana chenna lhon in mun a chun aga che tai. Akichen lhon a pat hin ama hin drug jong anga deh pon, a band a jong chun anga deh pon, ajinu toh hin akinana jing lhon tan ahile, ama hin ajinu hi adalhah a Philippines a ana kile ahitai. In mai a chun Bok kiti pasal khat hin thil adom in ahile, adom lal lheh in, Rustin achen aga kithopi in, ama in jong amin hi Rustin tilouvin Clyde kahi atin, gam khat mi ahi lhon jeh chun akingailu lheh jeng lhon tai. Chapang khat insunga pat in ahung potdoh in ama hi Yumi ahin, Rustin amu chun kidang asa in, Bok koma, namel hetlou toh ibola nakihou ham atin ahile, Bok in, kaloi ahi e, Philippine mi mama ahi atin, Rustin chu cha beh hung don in tin apuilut lhon tai. Yumi le Rustin hin cha adon khom lhon tan, Yumi hi anu le apa umtalou, anu neo le apupa hin akivah ahi. Rustin in, nanu hoiya che ham, cha don a hung jaolou ding ham atin ahile, Yumi hin, anu neo chu anu a akisim ahitan, kanu natonga achen hung jao thei ponte, kanu le kapa athitan, alim ve in atin, alim kitah chu akoh in, Rustin in lim kitah chu avet na ahile, ajinu lim amutai. Chuphat in aman jong Yumi hi achanu ahi ding hi ahedoh tan. Bok in Yumi thu asei nom jeh chun Yumi koma insunga ka phone igalah peh in atitai. Yumi apotdoh phat hin Bok in Yumi apa tahtah hi Filipino ho ahin, mi phalou tah le drugs nem mi ahi tin aseise in, ajinu toh akikhen jou hin ajinu hin jithah anei in, kum 3 masanga chu ajipa toh car accident a thi lhon ahi, atin Clyde chu Rustin ahi lam helouvin achuti seiset jeng tan. Thu kaha seival tam atin ahile, Rustin in ama thu kisei ahi jeh chun akhoh poi atin akihetmosah tai. Achanu ahung mudoh hi kipa toh lhaset akop e. Ama jong bar khat a hin ache kit in ju aga don in, band ho khat perform na a chun la aga sa kit tai. Nikhat hi Bok apotdoh ding jeh hin Yumi don ding hi ahol lele in, Rustin in Bok toh mi khat phone a kihou chu ahung tuh khan, chocolate kahin choi jin Yumi in adei di baha atin ahile, Bok in nangma tah in kakipe in atin, Rustin in Yumi don ding nahol thu chu kaja in, kin kana don thei ding ham atin ahile, Bok in nang koi nahi jong nakihechen nailou a, ibola Yumi nadon nom ham atin, Rustin in chomcha khat bou ding hilou ham, kin ana don tange atitai. Bok jong aboi jeh chun amo nop tan Yumi koma, ijemtia boina nato ahile tin aum ding dan ho chu aseipeh tan, Rustin hi atahsan behseh lou ahi. Hinla chena ding khohtah anei jeh chun ama jong apot tai. Yumi in lekha asimin, Rustin in kakithopi ding nahim atin ahile, Yumi in kachai tai, kichem tate atin, Yumi in TV a lam ho hi alha in alampi tan ahile, Rustin hi atha anom pon. Ama game akichim ahile Yumi hi aboring kit e. Rustin imut kah hin Yumi in cartoon khat hi ave in, Rustin jacket a kona chocolate hung khilha chu Yumin akilah in, Rustin jong ahung khangdoh in avetna hile, Yumin kipah tah a chocolate aneh chu amu in, Yumi jong akiphalam in, na chocolate kana ne tai atin ahile, Rustin in akhoh poi, naneh thei ahi atin, TV a rocket cartoon avet tabang chu kasempeh ding nahim ati tai. Yumin jong henge tin akipah lheh jeng tai. Chuphat in intom langa ache lhon in cartoon box a hin Rustin in Yumi ding hin rocket khat hi asempeh tai. Achanu tahtah ahi ahet jeh hin Rustin jong hin Yumi hi angailu lheh jengin athanop nopna ding hin akicheppi lele tai. Bok ahung lhungin insunga amu lhon lou jeh chun intom lang ahung ven ahile, kipah tah a anom khom lhon chu amu in ahile, ama jong alung among lheh jeng tai. Amahon jong an ahin ne khom tauvin, Yumi in anu a asimnu anu neo Rachel hin video call ahin bol in, Rustin hin Rachel in ahetdoh ding akichat jeh chun table noiya chun akisel tan. Amel ahetdoh nalou ding chun mask akibol in, Yumi jong chu akibolsah in, mask akibol jeh chun Rachel hin ahedoh tapoi. Jan hin Bok le Yumi in Rustin hi ahung thah lhon in, Rustin in Yumi koma kahung kit ding nadei am atin ahile, Bok akiphalam in chapang koma promise bol hih in atin. Chuphat in Rustin jong gari a akum in mangpha akiti tauve. Rustin in achanu akimudoh jeh hin akipah pah jeng tai. Ajing in Bok hi Rustin koma ahung in, kapotna ding khat aum kit in, Yumi hi neihung donpeh ding ham atin ahile, Rustin in henge tin anom jal tan ahile, Yumi jong akipah lheh tai. Bok in amani hi in a ahung le thah lhon in ama jong apot pei tan. Rustin jong chena ding khat anei jeh hin Yumi jong akipui tai. Mi khat toh kimuto ding ahi jeh hin restaurant a hin atou lhon in, Yumi koma kahung vah ding ahi, potdoh hih in atin, in mai langa hin pasal khat hin ana ngah in aman jong aga kimupi tai. Hiche pasal pa hin aband uva lasa dinga hi ahung tep ahi. Avetna hile Yumi hi amu tapon, kicha tah in insunga chun Yumi ahol tan ahile, waitress nu chun aumna akoupeh in, avetna hile stage langa piano ana meh chu amun ahile, Rustin jong hi akipah lheh jenge. Amani jong in ahung kile lhon tan, Yumi in, ka secret khat naseipeh inge, singer kahi nom e. Ka school uva audition um ding ahin, chea chun kapang nom in, kanun vang eiphal pon, voice class la in lang chujou le pang nante eitin. Voice class la louva audition kapeh thei lou ding ham atin ahile, Rustin in napeh thei hih ding ham atin. Voice test na ding chun Yumi chu la asah sah tan ahile, a-o chu angaimo lheh jengin, voice class nalah apha hilou ham atin ahile, Yumi in kanu in enroll eibolpeh kanga ding ahin, hinlah audition chu umvah ding ahitai atin ahile, Rustin in audition a chu najao nom tenten ham atitai. Yumi in henge, kapass kapass lou vang kahepoi atin ahile, Rustin in namu namu lou thu chom, min ipi sei jongle na try ngai ahi, kachanu atin ahile, Yumi in nuijat tah in ibola kachanu neiti ham atin, Rustin in injouva waitress nun nachanu ati jeh a kati ahi. Audition nanei phat le ken kahung pui ding nahi atin. Hiche na dinga chun amanin jong promise abol lhon tai. Rustin in Yumi hi audition a ajao ding tah jeh hin lasah ding dan hi ahil in, tui sunga jong hin akiphum lutsah in apensah tai. Sun nilhum a la ahil jeh hin Rustin jong hi achol lheh jenge. Nikhat Yumi le Bok jong Rustin te in a ahung kit lhon tan. Apotdoh nom lhon jeh chun Rustin jong ahung koupa lhon in, Rustin in dollhouse sem dinga akoi chu Yumi in ahin mudoh in agol pha in, hiche hi nang nasem ham atin ahile, Rustin in henge, ahivangin kachai jep naipoi atin. Yumi in kei neipe tan atin ahile, Rustin in henge, nanga dinga kasem ahi atin. Chumasang chun chujoh hi kichoi in atin athilsem khat chu apetai. Amaho thum jong park a hin ahung kihuilha tauvin. Amani pacha jong hin nom asa lheh jeng lhon e. Bok in, kahet khah lou hi lhon le chun pacha kahisah lhon ding nahi atin ahile, Rustin jong hi amo nui jeng tai. Yumi jong Rustin toh umkhom tengle nom asa lheh jengin, Rustin jong achanu toh umkhom le nom asa lheh jenge. Yumi in secret khat naseipeh ing kate, nang hi ka best friend nahi atin akipah lheh jeng lhon tai. Hung kile u hin Yumi alalval in gari chunga chun a-imu den tan. Rustin in Yumi chu ahin puijin alupna a chun a-imutsah e. Rachel in video call ahin bol kit in, Bok in a-imu tai ti avetsah in, hiche melhoi pa in Yumi hi phatah a vetkol ahi tin Rustin kigin lou kah chun kihou lhon in atin phone chu apen ahile Rachel hin ahin mudoh doh hin, hepei tan, hichepa chu Rustin ahi bouve atin. Bok jong hin Rustin hi amin bou a ajah ji ahin, ahetdoh phat in alung ahangin, ngol bol ding nei tiu ham, namin tahtah la nasei nom pon, lhep chavei ding nei tiu ham tin alunghang tan ahile, Rustin in, hipoi atin kiphalam tah in aumin, Bok in, ken nang kahe khapon, thil nana bol jouse kahet soh kei ahi atin ahile, Rustin in kiphalam tah in kalhinlelna jong kakihet soh kei je atin, Bok in, Shina in Yumi avop ma chu hoiya um nahi ham, accident ato a athi a chu Yumi na umpi ding hilou ham, chulou a Philippines a nakile a nomtah a hinkho naman atin, Rustin in chujeh a chu kei jong kakisih a kakisem phat got ahi atin, Bok in ibola nang hi beicha khen a katahsan nahi ham kangol vale, ibola Yumi toh phat naman khom nom ham atin ahile, Yumi hi ahung kithoudoh in nakinah lhon ham atin, Bok in ahipoi gakilup tan tin alungsol lut tai. Bok in akimuto sah nom lhon tapon, ahause tan, ama jong pam lang ahin lungnom mo tah hin ju adon tan ahile, apa hin phone ahin bolin, naphat phat hinam ahin tin, Rustin in, kachanu kaga kimudoh in, hinlah tuhin kakimuto lhon ding jong eiphal kit tapouve. Kathusei ding jong kahei, chapa phalou, mipa phalou, ji phalou neiti got ahi atin ahile, apa hin, kahin kiletsahpi lheh e atin. Chujah phat chun Rustin jong akap tan apa koma, hoilai muna um jongleng boina bouseh kasem ji e atin, apa hin hiti chun sei hih in, nanun eidalhah lhon ding kona, nang bou hi phatah a kavetkol ding nahi katin, tua hi eini bou um ihitai atin ahile, Rustin jong hi athipchet in akap tan, apa in ipi hile in ahung kinungle in tin ajol tai. Rustin ache lou phat hin Yumi jong hi aboring lheh jeng tan. Langkhat na Rustin jong hi aning alai akitel lheh jeng tai. Yumi in Bok koma kichem hite atin ahile, Bok hin kaboi vale atin, Yumi in, achutile Uncle Clyde kouvin atin ahile, Bok in aboi e atin, Yumi in, aboi lou phat le ahung dingin seitang ati kit in ahile, Bok hi anom pon. Yumi alunghang thim tan, ibola angaipoi nati ti ham atin ahile, Bok in, nakimuto thei lhon lou ditai atin, Yumi jong alungnom mo lheh jeng tai. Rustin ju akham val jeh chun sofa chunga ana imu den tan, jingkah hin, Yumi in doorbell chu mehlel sasan ameh in, ama jong ahung thoudoh jel in, kot agahon ahile Yumi ahi phat in insunga chun apuilut tai. Yumi koma ipi nangaichat ham seiyin atin ahile, Yumi in, kapupa in na ina kahung ding jong aphal pon, ipi jeh a aphal lou ham tin ajeh chu adong tan ahile, Rustin in, thil phalou tampi kana bol jeh ahi atin, Yumi in achutile ngaidam kithum tang atin ahile, Rustin in hitia chu beilam tah a ngaidam thum thei ahipon, nikho khat tengle kathil phalou bol jouse hi abona nahin jah soh kei ding ahi. Hinlah chuphat le kipah tah a hinkho iman hi hin geldoh jingin atin, Yumi in jong henge kageldoh jing ding nahi. Jingle audition a chu iche ding hinam atin, akihoulim pet lhon hin Bok in kot ahin sun Rustin ahin kou kou tan. Rustin in, pupa toh hide and seek ikichep diu ahi ati tai. Bok in kot akiu kiu in phone abol bol vang hin Rustin hin alapon, ahetlou kah hin inpang langa pat hin amani ajam lhon tan. Bok in amu phat in anung lhon adal in, adal phat lou phat in ama jong alung ahang lheh jeng tai. Bus a atoudoh lhon in ahile Bok in ahin phone in, Rustin in, Yumi koma promise khat kabol ahin, hichu kahin bol chaipeh phat le kahung nungthah ding ahi atin phone chu switch off abol tai. Amani jong park khat na hin ahung lhon in, Rustin in audition a jao ding ahi jeh chun, lasah ding dan hi ahil kit tan ahile, a-o hi akidoi mong mong pon, Rustin jong alal lheh jeng tan. Audition a sah ding la nakigel lhah tam atin ahile, Yumi in kakigel lha naipoi, lungset tah in kichem hite tin atao tho jeng tan ahile, Rustin in, masanga chu khatvei napen kit ding ahi tin apensah kit tai. Chujou chun Yumi kipapana ding hi abol in, amani jong nilhum kei in park a chun akichem lhon e. Ina apui ngam lou jeh chun hotel khat a hin aumpi tan, Rustin in phone kagabol vah ding ahi, ana um in atin, ama jong bathroom a alut in, Bok chu phone abol tan ahile, Rachel hin ahin la in, Yumi toh nakihousah in ati tai. Rustin in Yumi koma, mi khat in nakihoupi nom e tin phone apen, Yumi in anu ahi ahet phat in hotel a kaum lhon e atin, anu hin ipi hotel ham seiyin ati tai. Yumi in, chuvang chu kasei thei lou ding ahi. Lungset tah in Uncle Clyde toh chomkhat naumkhom sah teitei in atin, Rustin koma kanu in iumna lhon adongin seipeh hih in ati tan. Rachel hin Yumi thusei chu ajan kidang asa lheh in, Rustin in jong henge seipo hite ati tai. Rustin in audition kichai tengle kahin nungpui ding ahi. nachanu in audition ding thu chu asei khah lou ham atin ahile Rachel in Rustin chu aphoh in, ibola audition a nagapui ding ham, ajao jao uva ahile reject ahin bol pei ding u ahi ati tai. Rustin in phone athat in alung ahang lheh jeng tan, hinlah alunghanna chu Yumi amusah nom pon, nuiseuvin ahung potdoh in, Yumi in, kanu nom hitam atin ahile, Rustin in ajou aseiyin, henge ati tai. Jan hin alupna ding hi tol a asempeh in ahile, Yumi hi akipah lheh jeng tan. Yumi koma audition nanei ding ahin imu tan tin a-imutsah tai. Yumi imut chai phat in ama hin ju adon don kit tan. Touna chunga Yumi jacket le abag chu akoi in, Yumi houpi ding dan hi akithem chu in, kei kamin hi Rustin Clyde ahin, kahin mu louna hi kum 8 ahitan. Kahin ngai vale kati nom e tin aumchan ding chu atho in ahile, Yumi ahung potdoh in, koi toh nakihou ham ati tai. Rustin in, tot in naga imut lou le nache kajal ding ahi tin adal in ahile, Yumi jong alhailut tai. Ajing hin school a audition ana kipan tan, Rachel le Bok jong Yumi hung ding jeh chun amani jong ahung lhon tan. Rachel in Bok koma nang jeh tahtah ahi tin aphoh in, Bok in namu lou jeh ahi, aumkhom lhon teng le akingailu lheh jeng lhon in, Rustin in Yumi ima lo ponte ati tai. Rustin ju akham val jeh chun kho ana he tapon, Yumi in audition phat ahitai tin athou in ahile, Rustin jong ahung thoudoh loi chal in, taxi abook got na ahile driver khatcha aumlou phat in, amanin jong upai anei lhon pon, kenga alhai tho lhon tan, anahna in school chu agalhung lhon tai. Audition room a chun gangchal in ahung lhailut lhon in, lalsasa in Yumi in jong la ahin sa pan tan. Achanu lasah chu aven ahile, amitlhi akai chut chut in, aman jong video ala tai. La asah chai chai hin, Rustin koma alhai jel in agakoi jin, chujouvin apupa Bok le anu chu agakoi tai. Result ahung soh tan, aman jong amin jao ding ham tin agaven ahile, amin ajao tapon, alung anommo thim lheh tan. Rustin in ahetthem phat in agalhamon in, na try meimei jong chu aphaset tai atin ahile, Yumi jong hi akipah lheh jeng tai. Phulou helouvin Rustin jong chu alo in ahile, Yumi hin aboipi in, anu le apupa hin puidoh te ding agong lhon e. Amahon jong Rustin hi a inchan ahung thah tauve. Rustin jong alungnom mo jeh hin drugs chu abol kit tan, ju toh atho in, achanu dollhouse asah ban chu asa kit tai. Yumi hin a dollhouse chu ahin geldoh in, Uncle Clyde koma ka dollhouse aume, lungset tah in gala ute atin ahile, anu jong ada thei tapon, henge atipeh tai. A in mai ahung lhun u hin Rustin chu ambulance a ana podoh tauvin, Rachel in mi khat koma chun ipi thu um ham atin ahile, khatnu hin overdose jeh ahin hospital a kapoh ding u ahi ati tai. Yumi insung galut in ahile, a dollhouse chu ana thang dehduh in, Bok koma, Uncle Clyde hoiya um ham tin adong in, Bok in ajol in Yumi chu apuidoh tan. Hospital a hin Rustin in kho ahepon, Yumi akimupi dingin asunga ahung lut in, thoudoh in kahung e atin aloh loh tan ahile, khatpan kho ahepon. Audition a alasah chu aman jong asa in ahile, Rustin hi la athou mong mong pon ahile, Yumi hi akap tan. Bok in Yumi umchan chu aven, apona lheh jeng e. Lhakhat jou hin Rustin jong adam tan, Yumi kimupi dingin ahung in ahile, khat tenin ahin mudoh phat in, Bok in guhthim chan Yumi chu apuidoh tai. Rustin in Rachel koma, Yumi toh nakimuto san atin ahile, Rachel anom pon, ibola nasuh confuse got ham atin, Rustin in natoh jong kanei tan, ka umden thei ding ahitai atin ahile, Rachel in umden a apa tobanga um ding nagot ham? Chuchu Yumi koma ipi ti kisei thei ding ham atin ahile, Rustin in kache jongle boi, ka umden jongle boi, ken jong ipi kabol ding ham kahe tapoi tin akiphalam lheh jengin, Rachel in jong thipbeh cha in adalha tai. Ama jong alungdon man in ajinu lhana chun achen, loithah khat kanei jin, amel ahoi ahoi ahi. Thil kana bol jouse panna bei asoh gam tan, Yumi in nang nakilo lheh jengin, instrument atham themna vang kei eikilo e. Nei ngaidam teitei in atin chapang kah in akap in, aman jong nei ngaidam tei ding kakinem in, masang chun nang joh ana kilhen taleng tin akisih lheh jengin, Yumi kamumu chun kangailu pei in kalungset pei jenge. Nabol jouse eini dinga nana bol ahin, tuhin kahin hethem tai atin, akisih val in ajinu lhana chun akap kap tai. Hiche nikho a pat chun Yumi le Rustin hi kimuto lhon lou ahitai. Rustin hi Philippines a ana kile in, rehab a jong ana um jin, ahung doh phat le angai ngai in abol ngai ngai chu abol kit jitan. nikhat la asah pet hin, khohelouvin alhu tan ahi. Hiche nikho a pat a chu stroke jeh a ama hi memory loss a paralyze tabanga um ahitai. Khonungpeh a Yumi in athu ahet phat na apa hi ahung vil ahin, hinlah apa hin koi ahi hi ana het talou ahi. Yumi in apa koma, "Nei het talou ham, Yumi kahi," atin ahile, apa hin lungdong tah in aven, Yumi in aneo laiya alim kilahna lhon chu avetsah in, "Drum sunga nei khum a la nei sahsah chu nahet talou ham? Imacha mongmong nageldoh thei talou ham?" atin ahile, Rustin hi alung adongin, "Nahet khel hinte, nei het khel hinte," ati tai. Caretaker khat ahungin, "Bu aneh phat ahitai," atin ahile, Yumi in, "Ka um a, ken bu kamop thei ham?" ati tan. Khatnu anop phat in, Yumi in jong apa chu bu amop tai. A room a ding hin wheelchair a ahin tol tan ahile, apa hin room alut lut lhon hin room sung chu akoh tan. Yumi jong lungdong tah in akihei in ahile, dollhouse tampi tah kisemsa hi amu tan. Apa hin ama het talou vanga hi dollhouse aloi dinga asah chu ana geldoh a ana sahpeh ahi. "Kaloinu, ka best friend dinga kasah ahi," atin, Yumi in, "Naloinu chu koi ham?" atin ahile, Rustin hin agelgel vang hin ageldoh thei tapoi. Ahin apa in ngailut tah a dollhouse asahpeh chu Yumi jong akipah lheh jenge. Tunia ngainom umtah Dollhouse movie ini sei u chu hichan hin akichai tai.